W naszym chówcu stawiamy również wychowanie patriotyczne, więc bierzemy udział w uroczystościach miejskich. Dziękuję. Proszę bardzo. Spoko, spoko, bo coś na filmie. Mogę z tobą chodzić, że dam się przegadanie. Mamy lepsze dźwięku, bo... Dzieci i młodzież z przedszkoli i szkół i wszystkich mieszkańców miasta. I pójdźcie w świat codzienny, jego łoski dzień. Zabawne pomysły. Na Polski, za twoim przewodem, złączym się z radością życia, nas to. Organizacją? Składamy ją na pół, okej? Czyli tak. A państwu przypomnę... Serdecznie zapraszam.
Spotykamy się dziś z okazji 97. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. 11 listopada to symbol walki o wolność, to znak wiary i zwycięstwa. To dzień, o którym marzyli nasi rodacy minionych epok. Niech droga naszego życia będzie kontynuacją historycznych dróg i niech zawsze wiedzie ku doskonalszej wolności. Niech nadrzędnym celem dla każdej i każdego z nas będzie ojczyzna i wolność. I tak jak naszym ojcom, dziadom i pradziadom, niech towarzyszy hasło Bóg, honor, ojczyzna. Ty pytasz mnie, czym ojczyzna jest? Odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział wawę, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiele, w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa zgarnie wzrok stańczyka. Przyszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, uszach ci drzwi. Od najmłodszych lat dziecinnych wypełnia place, ulice i domy, znajomy zgieł. Twoja mowa coś mi, piękne wiersze Mickiewicza, powieściami Sienkiewicza. Z tej mowy jak ze źródła czerpiesz siłę swą, mądre bajki Krasickiego, poematy Słowackiego, przeżyć twych bogactwo. To ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Świętując ten dzień, dajmy wyraz naszej miłości do ojczyzny, do jej historii i kultury. Poświęcenie wielu pokoleń Polaków to dziedzictwo, do którego stale trzeba powracać, aby wolność miała kształt wspólnej odpowiedzialności za losy Polski i każdego obywatela. Pojęcia ojczyzna, wolność, wierność, Polska powinny nam się kojarzyć z brzmiącymi z dzieciństwa słowami pięknego wiersza pod tytułem Katechizm polskiego dziecka. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym twa ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę. Już odkryło ciarne gazy,
złotą zaraz mylię. Pustą, słabie co nad nami, całe ciszę, żaden świt, że jesteś obok mnie, że nie poddałaś się za tę chwilę, która jest. Patrzę na moje miasto, kocha mnie. Ty jeszcze śpisz. Miasto budzi się z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Miasto budzi się, nie jesteśmy sami, dają dzisiaj dobry dzień. A potem tak jak zawsze, jak przy słońcu stanie, by powitać nowy dzień. Patrzę na moje miasto, kocham mnie. Ty jeszcze śni i wyśni dla nas sen. Miasto budzi się Świąt Niepodległości. Po zakończeniu tych uroczystości stajemy w harcerskim kręgu. Pana harcer PZHR-u, rozsuńcie się proszę! No. Dobra, Bratosław, tak, tak, tak. Cześć! Nas moc. Baczmy, słowo sobie dane było, za zawsze dotrzymane.